Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Seulaweuet ateueh Nabi. Kru seumangat rakan-rakan bandum, terkhusus para pendukung Haji Muzakir Manaf Dek Fad nyang na bansigom Aceh, chik putik tuha muda inong agam, ureuëng droen teutap seumangat lagée biasa bak media sosial dan di darat lagée biasa. Neujelaskan, neubantah bila na fitnah-fitnah nyang disebarkan lé keulompok blah deh bak media sosial. Nyang difitnah keu Mualem, nyang dicaci Mualem, neubantah. Neutugaih geutanyoe sibagai tim sukses dan sibagai pendukung Mualem Dek Fad. Tanyoe hana takheun keu gob. Meunyoe gob ikheun keu geutanyoe, nyan harôh tabantah. Apabila sesuatu nyang salah nyan hana soe bantah, akan dianggap menjadi sesuatu yang benar oleh ureuëng nonton. Maka jih uroe nyoe, adik lôn jeuet keu tumbal, lôn jeuet keu korban deungon wab lôn bantah fitnah-fitnah nyan, hana masalah teungku. Nyoe ka jeuet keu resiko geutanyoe dalam berjuang dalam politik. Pinta saja resiko. Karena i gob lagée nyan cit. Uroe malam iseumiké kiban cara ide. Peue na ide, peue na isu nyang jeuet dihantam Mualem Dek Fad. Nyoe sabe-sabe. Ha, nyoe ka jeuet keu keubiasaan meunyoe dalam politik. Di geutanyoe hana payah taseumiké ide dan isu untuk tahantam gob, hana payah. Nyoe tabantah sagai. Lagée lôn, ipeugah lôn kuat teumeunak. Keunan deungoe, kuat teumeunak teunak gob. Pat na video nyang lôn teunak gob meusaboh pih. Na video, lôn bantah, lheueh teunak lôn meuribée goe, lôn bantah meudua goe, rekam layeue. Inan jeuet keu viral. Meunan cit ipeugah lôn keuluwarga peunghina ulama. Pat keuluwarga teunak ulama. Pat na video lôn meusaboh pih nyang lôn teunak ulama. Ci neuci peuleumah. Hana peureunah lôn teunak ulama ilôn. Nyan na toh video. Nyang na lôn bantah uroe nyan keutika na isu-isu dan fitnah nyang bahwa Mualem ureuëng hana dukung ulama, ureuëng hana bantu ulama, ureuëng hana sayang keu ulama. Lôn bi peunjelasan, nyoe keuteurangan Mualem sayang keu ulama. Nyoe keuteurangan Mualem cinta keu ulama. Lôn bi keuteurangan. Ngon bahasa lôn mungken bacut ukheun gasa ataupun teupeh peurasaan awak blah deh, lôn lakée meuáh. Ureuëng blah noe bék teupeh peurasaan keu lôn, nyan lagée nyan. Nyoe 2 buleuen teuk sagai lheueh nyan ka seuleusoe, ka aman. Soe mantong nyang teupiléh keu gubunur nyan adalah peumimpin Aceh. Tameulakée bak Allah, beu Mualem duek keu gubunur. Lheueh Mualem duek keu gubunur eunteuk, adik awak blah deh nyang hana dukung Mualem, gubunur cit. Jeuet jak, jeuet meurumpok sit bak Mualem, jeuet peugah hai cit. Jadi lagée nyan rakan-rakan lôn, lôn lakée meuáh, bék neupeubengéh droen keu lôn, meunyoe hana neutabayun, hana neuteupeue peusoalan. Neupareksa track record lôn nyang ka u likot. Pat na video lôn saboh pih nyang lôn teunak ulama. Meunan cit jinoe, pat na video lôn nyang lôn teunak ulama? Hana. Cuma watée neuklaim si Imran keuluwarga teunak ulama, neucok foto dan video peurumoh lôn neupeuviral, nyoe beungéh lôn, meudroe pih beungéh. Karena peurumoh aneuëk adalah tanggong jaweueb geutanyoe, amanah bak geutanyoe, harta geutanyoe nyang harôh tajaga, nyang harôh tabela. Lagée nyan rakan-rakan lôn. Nyoe nak larang lôn hanjeuet bela diri, hanjeuet. Dalam Islam bela diri wajéb, seulamat droe teuh wajéb. Meudroe meukeuluwarga hana teuoh bela, kiban taneuk peuseulamat peue laén. Lagée nyan bacut video lôn tanggapi komentar-komentar dari ureuëng siblah, bék teukontaminasi ureuëng blah rot noe. Teutap seumangat. Mualem Dek Fad meunang, Limboi 2, bék tuwoe neuh. Terima kasih. Imran Pasha dari Kota Lhokseumawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.